Ngiyabona uMacingwane angakuphazamisa xa ungasazi istory sakho. Xa ungekhoshwa ngestory sakho, awungavuka phansi. uMacingwane uza nathi esixelela into ba akho nto unlawful yena akayenzile. Ebenalo ilungelo lokudisbanda i-political killings task team xa eyibona ingamake sense. Uzamile ukutsho nje reasons zakhe ezoba i-political killings ibikhosi lifuna imali ezininzi kwathini okay. Uthi uMacingwane i-political killings task team yayicreatwe upresident. How does it come into ubupresident abe ne-powers zokucreate i-political killings task team but kuthiwe abanazo i-powers zokuyidisbanda? Sithule simamele. Athi uMacingwane i-political killings task team ibiyinto nje yexashana, yona ibingasiyinto ezaba ngunomphelo because banazo i-units within SAPS okumele zibe zidila nezinye zezinto ezidilwa i-political killings task team. Diseza naye uMacingwane. Hayike usiphile ne-sections uMacingwane akasebenze phansi kwazo ezimpha igunya zokudisbanda i-political killings task team. Okay Macingwane. Uniphazamisa ke ngokuMacingwane xa sisiza kumcimbi le owendlele idisbande ngayo le political killings task team. Masithi ke okay Macingwane inoba ubune right. I-timing lento eseyinphingxaki. Why then? Kungani ni disbanda nethi xa kubotshwa abanye ngapha ne disbanda? Ube nayo nje into ethi uzidecidele ngokwakhe phansi kwalamcimbi oba khona ne-suspicions zoba awukangube ucetyiswa nango-Mary Haas nanani. Hayi futhi umvumile uyamazi ukuthi Mary Haas akamphikanga but uthi akho mntu influence i-decision yakhe, wahlala wazicingela wayidecide wathini. Okay ndisazama ukumamela uMacingwane. Hayi uMacingwane uniphazamisa ke nxa kezothi xa sesidigida umcimbi lo we-letter to disband seke sithi naye njengosibiya uSotobe into yoba immediately akawumini ngoku. Kanti immediately yazi uma xa ithethwa ngutitshala indenza into yoba mandambe ndiyoyijonga kwi-dictionary uba immediately yona uthetha ukuthini because ngaye kwenzeka uba kwa isigesi esisethu sithiyabhuda sithetha into engekho. Immediately umina instantly kwi-dictionary ke ngoku as soon as. So andikho sure. Okay ke Macingwane sikuphi benefit of a doubt inoba ubungathi immediately naze nawathathelana ama-dockets ke ngoku immediately xa usithi hayi bokuyinto uba buwaxelela nje uba izimayidisbandwe but ubungathi ngoku nawathathelana ama-dockets ingekagqitywa lo mcimbi wokudisbandwa. Yezinye zezinto esizibuza zona ke ngoku ezo. Aphinda abuye uMacingwane athi uyayithanda kodwa umsebenzi we-political killings task team ne singayiyeki leyo. Athi uMacingwane i-cost liyona le-political killings task team. However phansi komcimbi oba kuthethwa kuthiwa bona aba-investigating ngezindlela zethu ezi-ordinary ezidlele sizaziba amapolisa afike athini i-political killings task team hayi ndoda nomnyango babekele ecaleni. So zizinto akarhalela into ba mazi enforce esiphoyiseni. Uyazi ba lo mthetho wabo bawubekile khona eParliament awuziwavumela amaphoyisa into ba enze izinto okanye investigate izinto ngendlela i-political killings ezi-investigator ngayo. I-political killings bane force kungenzeka into ba abacengi abathandisi wena ncam. So yilani bakuthiwa abenzi the traditional way. Noba kubefuna akusiyindlela esiphoyisini abazayivumela. Ake zathi mabathathe ezi-expertise zakhona eze-political killings task team zifakwe ngapha. Ayondlela ibizaba possible leyo. Uyazi umthetho awuvume. Kungenzeka ba zikhona izinto abazenzayo ezingazuvumeleke emthethweni. Hayi uzamile nje uMacingwane kodwa uMacingwane uyambona ba uconfident but nje hayi uboya bamabulali. Mamelani ke kubuzwe umcimbi weleta siselapha eleteni Moscow immediately aba no now. Okay uMacingwane ubuzwa ngomcimbi woba xa bebe-disbanda ke ngokule lento ngendlela abayidisbande ngayo nani ne kumcimbi lowe ileleta ibhalwe nge-31 mos bayibone nge-3 abasemsebenzini kodwa kweza chat zokhethi matlala
bese ikhona lento I think around i2 bayithatha phi ke ngoku masithi ke ni innocent ke macingwane bayithatha phi oCat no Brown Bukhotsi le letter yokudisbanda nabanikazi baya bangekayiboni because anisuthi emaphepheni ngoba emaphepheni ivele pha kwi3 already bese ikhona bese beyazi oCat. Siyafuna kona ukuthamba siyafuna kona ukuthamba maca kodwa akholula yo